Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu sekali dengan Ambo perkenalkan diri. Ambo adalah Adian Jambak, Datuk Akando Marajo, selaku pemilik dan penanggung jawab akun Kandos Channel. Dan sana Kandos Channel dimanapun berada. Untuk kali ini Kandos Channel akan mempersembahkan sebuah konten ataupun video budaya alam Minangkabau dalam bentuk pidato pasambahan adat yang nantinya akan ditampilkan oleh grup pasambahan Ganto Minang dari Nagari Bawan, Kecamatan Ampek Nagari, Kabupaten Agam. Menurut undang orang tua, biriak-biriak tabang kesama dari sama kesamayan tasuo di tanah batu. Dari nini turun ke mamak, dari mamak ke kamanakan pusako dibawa dengan muda. Oleh karena itu, sengaja Kandos Channel mempersembahkan konten budaya seperti itu, tidak lain tidak bukan untuk melestarikan dan mengembangkan budaya leluhur kita, yaitu budaya alam Minangkabau. Untuk itu kepada seluruh sana Kandos Channel dimanapun berada, baik yang berada di ranah Minang maupun di perantauan, sebelum kita lanjut mohon ditekan dulu tombol subscribe-nya dan di like serta komen-komennya yang bermanfaat dan membangun sangat kami nantikan. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padi Japun di Bangkaulu, panembak kapal di Muaro, bari ampun kami di Pangulu, sambuilah salam dengan basamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palu buah batang malapari pucuak majelo aka jumbai di bauna orang kabati buah. Sungguh pun kami tagak badiri, bukanlah orang cedak jom pandai ujuitnya duduk nan basimpuan. Nanya kabuki banyak kabui lalu kalurah kayu jati, kayu gadang banyak bagatah bacampui dengan kayu kamai. Takui joganta kami menyabui tuangku banyak nan sati, orang gadang banyak nan batuah, orang alim banyak nan kiramai. Kasah ambun kasah binudu barelo bajai tapi basulam bajai tangah ragi nan samo diampakan. Bari ampun kami di Pangulu nan sajajaran dulu di tapi nan saidaran adok kat tangah jos sambah nan samo dimuliakan. Bukan tamilang mangulampai, tamilang panggali pakuburan, bukan mamilang tanonyo pandai, mamilang untuk dipasambahkan. Mulonyo kami kamarambah di angin timpo batimpo, anyutlah kasiak darai badarai. Mulonyo kami kamanyambah belah dapet izin dinantuo, bukannya kami jadi pandai. Lagundi di rupun lansik sitawa debeliak sarai, kami sabui sadonan dapet nan tinggal untuk orang nan pandai. Kali lawa di Pulau Rimbang, anak rusuh mati tadabiah, jikuk gawa minta ditimbang, jikuk doso ampunan labiah. Nagari Bawan jono buak pasuang, kampuang Pinang menampiangkan, luruhlah jalan kamaninjau. Tarimolah pakirim dari kampuang Ganto Minang menyampaikan, ubek taraga arang dirantau. Anak ayam pandai baranang, patah kakinya di buayo, duduklah angku dinan tanang, kami kamulai jomisa. Manyongku Ustaz Majalilo. Baik, Jus sambah aku dimuliakan. menitah aku. Manyongku lebih marajo. Baik, Bu. Sambah tepun kekariban aku. Insyaallah, menitah aku. Sungguh pun surang badua itu nanti sabi namo nanti pemuliakan galanan sarapek papeknya aku niniak dengan mama imam dengan katib. Iyalah. Di atik pangulunan sadai malinan sakita orang tua nan saundang ko rajo nan sa perintah payak pun tua dengan mudok kanduang sama sekali. Benar. Manuri undang adat mengatukan nan saukuran paran picak melintang ilir paran panjang tajolok mudiak nan salili tunggak di tengah di lingkuang banduan ampe. Iyalah. Sagalo nan disukui atuk jutana lantai ditampe ambo mengarang mengatakan sambah dengan salam. Benar. Indak tu sambah ka dibilang kata tu sambah juga kepabilang kapatukan salam ju doa kemuliakan sagalo orang siap ju guru-guru. Iyalah. Namalah sambah dan disambahkan, namalah titah dan diburungkan. Lurui. Sabari angin baasa ujanan bapurun kayu dan bapangka iulah kato dan bamulung. Benar. Apulah dan menjadi pakka mulu kato dari abu. Iyalah. Galang di titik narang pasu diberi ba ukia batang kuak manggih jiko babilang daripada asu jiko mengaji daripada ali. Iyalah. Namalah asu dan dibilang namalah ali dan dikaji dibilang dia tubuh bahasa rusoi kini. Benar. Mana yang boleh bermarajo. Lain, Bu.
sesuai menurut dalam undang-undang mengatakan terletak yang dahulu di bawah kumparan taji bahulu katu dahulu 3 bangunan terjadi. Iyalah. Dan pertama sambah menyembah, dan kedua paso jobasi, dan ketiga siriah jopina. Bana. Sambah menyembah dalam adat talibat tali undang-undang dan tasabi di mulut mani dan tak pakai di pasopaya. Lurui. Mulut mani telepon katu di dalam cumpak dan piawai dan panamo adat sopan santun. Iyalah. Adat di laut baju rumudi, adat di sabung baju waru, adat di alik para jujana. Bana. Jika dikaji tentang si jurumudi, tahu di angin basiru, tahu di ombakkan basabuang, pandai menjago pasang turun junanya. Iyalah. Jika dikaji tentang si juaru, tahu di tuang sisi ayam, tahu di bulang kabak kicuh, pandai manahan menepit taruh. Iyalah. Jika dikaji tentang si raja janang, tahu di erang dengan gendang, tahu digarak dengan rasul, mantu nyalang talingon nyariang lalu dan lebih daripada jago. Bana. Balarupnya kini dijepit dua silangan bapangka karakuk dan baju juang sarupo de aku datuk dan maju lelo. Iyalah. Dek karena beliau kurang nan sare jo adek nan rindiah jo pusako. Lurui. Ado menaruh anak kemanakan surang jo baduo dan bacapek kaki baringan tangan manggatie siriah di gagangnya memupui pinang di tapuaknya lalu disusul salangkoknya ke dalam carano. Iyalah. Carano ditapi dan tangan ke tengah-tengah kehadapan angku nenek dengan mama, imam dengan katib, 100 sagalo kita nang hadir di ateh rumah nganko. Iyalah. Manyong pula be marjo. Lai. Ramo-ramo tabang malayang malayo ke kutub tengah, banyaknya ape puluh ape indah. Carano bukan kapalang nan terletak di tengah-tengah iyo di lingkuang urang nan rapi. Bana. Lorong kepada carano banjareno ali buatan tukang sungai pua dan ragah bungo kaliki dan kun bungo kacubo. Iyalah. Bakatang di banang ami pa uki pa mego-mego pa sungkui dulama Makkah pa tahun di pegang mugi pa musim di lingka Cino usahakan rata rangkai pun tidur. Lurui. Pihak kapadonan siriahnya siriah udang tanpa ari tampaknya pakuku palam kagang pakai asu-asu patang diambil ketinaman daun diambil katiru. Iyalah. Tabang Malayu ke lautan tiba di Pulau Pantai Barat setahun dalam penguduhan usahakan masih layu pun tidur. Bana. Lorong kapadungan pinangnya pinang si erak erong manis tumbuhnya di kida rumah tingginya panjek-panjekan rendahnya jangkauan pucuk melipai awan putih setahun tupai dan memanjek jarang basuh jubuh. Iyalah. Pihak kapadungan sadahnya sadah putih bak panak balam langkitang gadang asa bulunya dibuat na orang di tepi danau dipasuh jo aye ampun disiram jo aye bungo dipati jo pati setan dikipe jo abai-abai. Lurui. Dipalik jo dari mani bagi saka dari tujuh membayang kata patangan. Bana. Sapalik 10 hamis sakadam sakati limu harago nan indak taharagoi harago sabadiang jo nagari. Iyalah. Lorong kapadonan gabijo gabe kuning sarupon dadiah buatan putih saril lama galih na orang payung buang. Bana. Diambil ke pamakan siriah manyirah sampai ke bibi mancayo sampai ke muka pamerah bibi putih-putih makanan sultan Jepang Udu. Pihak kapado timbakonyo timbako alwi ampun padeno diraci anak sultan pentan kiriman anak garagasi. Iyalah. Saelo panjang jaluenyo nan dijamui di bilik dalam dan bapantang masih ajopane masih ada ampun tengah malam. Mana pelagai marajo Lai ya, Bob. tanamlah siriah tangkuk lah udang tanam karkuk di halaman cabiak siriah katuk lah pinang gilang lah rokok ke pamenan tangan. Iyalah. Tapi sungguh semantang pun baik itu salorong siriah nang katangah pelagai marajo. Bana. Iliakan sawah di alai mudiakan sawah di taruko kok banyak bana siriah di balai hanya sagiko di dalam carno. Anak ayam tabang batali lurah tabang marau batalui di ufung batu anaknya turun salapan. Iyalah. Capeklah siriah pinang kami pai barek mangko disingkuk bapa patah mangko dimakan sepahnya dipari ke junjungan. Banyak. Itulah katung dikatakan itulah sambang yang dipuhunkan kandak babari pinta bagus itu berita bokok ke gua baju. Lah sekira sampai ada ku kelim raja. Sakirolah gua baju. Manyang ku kelim raja. Lain bom. Sepanjang buah panitah nangku tadi nanti serak ke tengah-tengah tetap buai pakai narapi tertumbuh ke pakai badan diambu. Panangku. Baru punya jambu menurut pasana biasa berbarek kaji badan dia katu misalkan urang balang-alang. Yo. Balah urang balang-alang dirawit tunggak jubingke lalu ditimbang sama barik dibalik jo karate putih. Yo. Ya gian baik kue pakapalo dibari babanang bataraju di lapeh musim dapat kini. Panangku. Iyo keanginan basiru tawi kawan mangajuju alah tibo badan diate. Yo. Sadang babega-bega jub kapuit babintan-bintan juawan badan tinggi bunyi Jawa ko raso katagang dipakandui raso kakandui ditagangi
ko nyampang putui sadang na bakini tantu tagamang kumparan batinggakan. Banago. Batu nyolai yang ku menyalang banang sampai ke kumparan malang menyalang taraju lape katangan diwala atau jubayo menanti yang ku sekutiko sekian dulu dari mu. Sampai kula banago. Kirwala. Balur punya di angkut tadi sabalun kato kabajoy sambah bakumbelikan dek karanu angku li duduk surang badua joba tigo ko duduk liba singwang lutung ko tagak pun ado basingwang bau. Iyo lah. Ko duduk antali banan tahu ko bakato antali banan pandai artinya bana angku nak meminta sipai na mailo kato jumu pakai samantaro angku bayum mananti ambo sekutiko kan yo betul bana. Banago. Balur punya di ambo manuri pasanan biasa ko lama sirah lego cerano lama kato tentu yo dipayukan. Iyo. Batunya kini bawalah kato jobayo ampun nanti malah sukutiko. Angku kelim rajo. Lain. Baru ponyo di angku kini selorong kandak di ambo tadi dek panuahnya lama limba ko tunggal lamia dia dek kandak laba bari pita laba laku. Mako kato ambo bau jobayo bakarentian itu sementara. Insyaallah kalau benar aja. Sambah dititah netibukan kebakianku dek karano lah mendatangkan buah penitan silang sepokok sepangkalan kebakianmu sungguh pun kebakianmu arti jemana tentu kebaki kita segala saleh datang. Apalah namanya di buah penitan di silang sepokok sepangkalan tadi kok bisa pasamu kadangaran sorak pasamu kelampauan. Artinya bana kok seluruh siriah nangka tengah kandak di silang sepokok sepangkalan kebaki kita segala saleh datang. Kok siriahnya dicabiak pinang digatuk sadar dipali gambir pipi satu dijujur lalu dikunyak sama sanyo kandak babari pita malaku. Baru ponyo diambo kok seluruh palitahan di silang sepokok sepangkalan tadi kok katonya baterima lah tapi sampahnya anu bakumanikan. Batunya kini untuk kamanjaya kato ngelikan pasambah nepangka tadi aku naba payukan ke pakai Ustaz tamaja dari luar pulang mana pakai Ustaz dari luar. Berbahaya rajo. Baik. Baru ponyo kini kok diate tantak puntian terikam tapun sambahan kuyo ke pakai ambo. Yo. Baru ponyo diambo di bukit tumpuan kabuik di lurah tumpuan air di sungai jalo baman. Lurus. Tapi yang diikik dengan janji rimbo diwala aja mau pakai taga ada duduk dalam rapi di bago basidang dalam adat. Yo lah. Batunya deh supaya orang tak nanya sadaram lenggang nanya sarayun turak bisuto nanya sarasai nak samon nayak kantakan. Yo benar. Kato diletak dalam bana bari disimpan di barabe panitananku ambo bawa je bayo samantaro kami bayo mananti yang pusat turiko. Angkus tahu dari lo. Baik. Tak kalau di awal tadi kau jual tanta yang tertikam tepun peritambu kan yo kebagianku. Benar. Baru ponyo diangku di bukit tumpuan kabui di lurah tumpuan air di sungai Jalur Pamai. Yo. Yang diikit dengan janji rimbo diolah jemu paket tagah duduk dalam rapi di bago bersidang dalam adat. Yo. Batunya kini supaya orang tak nak nyu selaram ko lenggang nak nyu sarayut turat nyu suto nak nyu salasai nak samo nayak kantakan. Benar. Kato diletak dalam bana bari disimpan di balabih palitan ambo aku bau jebayo menanti ambo sekutiko kan yo batu bana. Benar. Ma nyangku sekali dulu. Baik. Panuri pasal na biasa ku dapat surang na biasa dibulai dapat pasamo tantu yo payukan. Yo. Batunya kini baulah kato jebayo ambo nanti malah sekutiko. Guru Pak Merajo. Lain. Baru punya yang kus selorong kandak di ambo tadi kok panuahnya lama nimba tunggangnya lama ini kandak ala bari pinta lolaku kato ambo boy bayo karantian gitu. Insyaallah. Guru Pak Merajo. Lain. Kamali sembah. Sampai lagi. Tinggi buah lambe kajatua jauh bajalan lambe katibola talambe talalai pulo ambo memelikan sambangku tadi rila ya maaf tentang itu. Pada Allah saja. Hala jadi buah pasambahan yang ku tadi rila tibo pasambahan pangka kabake angku sungguh pun kabake angku ada tiwana tentu kabake itu salon sanaan datang. Yo mana? Hala jadi buah pasambahan pangka tadi kok bisa nyala samo kadangaran sorak la samo kalampahan. Yo lah. Arti mana seluruh siriah nak katanga.
Kandak dengan pangka tadi siria dicabiak pinang dikatuk sada dibalik gambir dipiping santo dujujui lalu dikunyah semasak-masaknya kandak abari pinta berlakukan dia itu mana. Banang. Baru punya dia kusa tentang pasambah ng pangka tadi. Kok katonyo ba tarimo Allah tapi sambahnya alun ba kumalian. Yo lah. Untuk kamu jadi katong mulikan pasambah ng pangka tadi kan itu na payon ko kay kami. Banang. Baru punya diambong ko sa lorong kandak ng pangka tadi kandak beso bari pinta beso pelakuan. Yo lah. Tapi sungguh semantang pun ba itu menurut pasangan biasa mo. Di mata minang tanta di sinan tinawang tumbuh di masu mo gali di sinan na ye tabi. Banang. Di takalo dia wa tadi tapon sambah ng pangka ko kay angku. Sarancaannya angku pulo ng walian. Kok pasal ina batulia pintaruhan lawannya pulang malum ko kay angku. Angkus tabalelo. Lain. Allah menjadi buah kebenaran dan kutikan kini pak undang kuju mengatakan di mata bilang tanta sinan tinaman tubuh di masuk di kali sinan ia tapi. Yo. Karena kalau dia awal tadi tepun buah peritan pangka kau pakiambo. Maka untuk kamu jadi katu melikan buah peritan pangka tadi kan yo bilang kamu. Banang. Baru punya jambongku menurut pasal biasa ku ilmu yo berpakaikan pituah yo makan. Yo. Tapi sungguh sama tangpung itu sama dulu katu kali jawe sambah dikembalikan diambor punya ado jual mengamang nomor suah dalam hati. Banang. Ke orang pengamang mati jatuh orang pencamih mati anyut dia agak-agak dan sekali tapi kurui-kurui ndak sekali tumbuh. Yo. Ala rupanya kok nyampang katu dijawe sambah dikembalikan kok sentiangnya biko minta dibilai lamah diketahui panjang bakari singkit boleh pulang malam pakai yang kuat Gulu bay berajo. lain. Baru po nyo diangku tadi sebelum kato bayo sambah pangka kemalikan diangku dojuo nomor suan ng amang dalam hati. Iyo lah. Malah rupanya kok sentiang minta bilay lamah minta diketahui pulang malum kau kembo kan di tuana. Banago. Baru po nyo diambong ko isalah sa tantang ng gamang dengku tadi ko sentiangnya kami bilay lamah kami tahu singkit kami kare mangko jawi lah katu ko maliala sambah ng pangka sa jawi kami nasko. Angkustan majalelo. Baik. Baru punya jangku kok selorong kandak diambo tadi kok panuahnya lama limbah tunggang dalam maini kandak lama bari pintak lama laku. Batunya lai katu ambo jawi sambah na pangka kembalikan bakar yang gitu dulu. Salah. Manyangku kali marajo. Lain ya, Bu. Mali panita bagi aku. Lalu ka aku loba berjo. Lah talale waktu diabang dalam rintang kuma di punggung lah talambe ambo mengelikan buah penitan aku tadi. Baalah sebab beba itu di ambo mencari picak dan setapiat mencari bulik nak nyosagiliang. Yo lah. Baru punya kini lah dapik picak dan setapiat lah dapik bulik dan sagiliang ke picak dah buliah dilayangkan dah bulik dah dapik dibelongkan ke bulik ayah ke pembuluh lah tunggang kato kau pakai datih kami selalu cari datang. Mana? Nah dapik kato semua pakai bang undang kujuo mengatakan babelok-belok jalan di ladang suritnyo karambojo lambo peyokan kato dari surang kanan surang namun suritnyo kambojo. Yo lah. Artinya mana kini kos tantangan kato kebajawe sambah berkembalikan tepulan juo ke badan bedik diri ambo. Iko lah sipek nambo minta pana di paladu pulang menuju bagi ambo. Sampai aku loba berjo. Sakirwala. Tak kalau Jawa tadi ke ujung tantak pun tiang tertikam tabun pasamban boyo ke bagai kula bemarajo. Iyo dah. Malah rupanya dia kula babau kato bayo pajalan bamulah dosa kalau sialin dan datang. Mana? Malah rupanya kini menurut undang kujuo mengatakan babelok-belok urang di ladang suritnya karibu juo lah kupayukan kato surang kanan surang namun suritnya kang kujuo. Iyo lah. Artinya bana aku nama minta sipai nama elo kato jo mau pakai sementara orang gubayum mananti abo sekut-sekut kan yo betul bana. Mana? Walau rupanya di ambung menurut pasaran biasa kalau bermarjo. Di mata bilang tanta sirtina mantubuh di masuk kali di sinan ayat tabi. Yo lah. Karena tadi tabun pasaban boyo kau kek kula bermarjo. Kini angku pulur mengembalikan. Rasulnya lah diberi bana makan baiklah dengan buat penati botabang lah di lingkungan dek jo bersuko. Insya Allah kandak babari pinta balaku sampai kalah kula bermarjo. Manyang ku kali merajo. Lain. Baru ponyo diangku di angkarado angku urangan ari bijaksana urangan cadiat tunduk kio tiup kandak tiup bari tiup pinta tiup balaku lasanang panar rasulnya ki sajud dalam kio. Artinya bana menurut undang kujuo na mengatakan kau di mata bilang tanta sinan teman tumbuh di masuk mereka diri sinan ayat tabi. Yo. Karena tak kalau di awal tadi tepun buah penitan angku ke baki ambo kini ambo pulau dengan mereka.
Rasonyo dia kula dibari bana makampai dari kuat bana laki tabang dari kuat dari pusako mako la baluangkan jalan baki lalu lepakan akan janjang baki nanya kandak babari pinta balaku la kuliah katuri jawe sabah dikembalikan kan yo batu bana baru ponyo diamboku sabadun katu kari jawe sabah dikembalikan ruponyo diambo ada jual mengamang nama rusuh dalam hati yo orang pengamang mati jatuh orang pencamih mati anyut dia agak-agak ndak sekali tapi kiro-kiro ndak sekali tumbuh malah ruponyo ku ibarat kaji badali katu misa-misakan urang baladang rimbo baalah urang baladang rimbo ditabih mangkuri tabang lama siap mangkuri siala langih mangkuri tugai menurut pasanan biasa kan iyo sebanyak diri tagiah tali sebanyak tuga katebania sebanyak kato tagiah jawe sebanyak sambah tak kumalikan tapi kundak basuan dapat nantun ikulah si pek namo minta bana di palalu pulang malum jo bagian sampai kalau beberjo sakira lang balar punya diangkut tadi sabalun kato kabajoy sambah bakubalikan diaku ado jual dan malusuah nama ngamang dalam hati orang pangamang mati jatuh orang pencabai mati anyu ide agak-agak indak sekali tabi kiro-kiro indak sekali tumbuh malah rupanya kau ibarat kaji barili kato bamisa misalkan orang baladang ribu kalau orang baladang ribu ditabih mangko ditabang lama siap mangko disiala langih mangko ditugai menurut sandaknya iyo sebanyak kiriak tagai tali sebanyak tuga kata banyak sebanyak kato kata gajawe sebanyak sambah tak kembalikan tapi kau nak basuan sebanyak nantun ikulah simpek nama minta bana di palalu pulang maklum ke baki abong kan yo bentuk bana malah rupanya di abong menurut pasanan biasa kalau bemarjo asale kato kabajoy sambah berkembalikan indak kadeh muak bana samo dalam indak kadeh ganti bana samo merah indak kadeh timbang bana samo bari panjang jusike ambo terima suku alah kesenang tulen kula ben angkul kelim rajo lain baru punya diangkut kini de karena nongku orang pangalak jaga lalu orang penjago delek datang ke tiap kandak tiap hari tu pita ke balak kula sanang bana rasulnya tidak sajua dalam kini batunya kini insyaallah kato mau jawe sambah berkembalikan lalu kalah kula ben angkul kelim rajo lain undang di angku ju mengatakan tumbuhlah capu di Madinah uritnya kabeh dahulu katu basi tinah kini katu basi capek ju ambo menjadi katu memiliki buah penitaan aku tadi insyaallah apalah menjadi buah penitaan aku tadi sepanjang buah penitaan aku tadi nata serak ke tengah-tengah nata tabui pakai narapik tertumbuh ke pakai badan diri ambo baru punya diambo rasanya kok tinggi ku indak kata panjik jauh ku indak kata jalang lawih na indak taranangi diranangi raso nak mungkin ujungnya saja kamu sembah rila jemaah kutaiku apalah menjadi ujung buah penitaan aku tadi sesuai jua menurut undang-undang di angku menentukan galang di titik narang baso di bari bauki patampuk manggih jiko berbilang daripada aso jiko mengaji daripada wali nama laso nan dibilang nama lahli nan dikaji dibilang juga dateh nan tumbuh nampak serupo di kopi nan talatak putian diulu di bawah kiliran taji asa mulu katu daulu tigo limbago nan tajadi nan pertama sambah menyambah nan kedua siriah jo pinang nan katigo baso jo basi sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang nan tasabui nulik manih nan tak pakai di baso bayar nulik manih celepong katu di dalam cupak nan piawai banamu adat sopan santun adat dilawik bajuru mudi adat disabuang baju arok adat dialik para jojana jika dikaji selorong si juru mudi nan tahu di angin nan basiru tahu di ombak kabas sabong pandai menjago pasang turun jonanya jika dikaji selorong kepada si juaru nan tahu di tua sisi ayam tahu di ulang kabat kicuah pandai manahan mana bintang jika dikaji selorong kepada si rajo jana nan tahu di iriang dengan geniang tahu digarak dengan raso matu nyalang talingun nyariang lalu nalabiah daripada jago manyangku kelima rajo artinya bana kini dijapit ju silang naba pangka karakuk naba junjong serupu di beliau angku datuak tan majorelo dekarano beliau urang nan sari jo adek narindiah jebus saku adu menaruh anak kamanakan sudang jo baju mako disuruh disarayola anak kamanakan naba capek kaki baringan tangan mengati siriah digagangnya memupui pinang ditampuknya lalu disusun salangkupnya ke dalam carano lah basukui joleh lama balika jore pinang batadah jo pinggan sabun carano ditapilah dia lakukan ke tengah-tengah ke hadapan angku niniak dengan mama imam dengan katib umumnya selalu itu nadir date kemahnaku Allah menjadi kandak di silang sepokok sepakalan seluruh siriah nangkat tengah kabakih kami segala sialik dan datang lah undang ku juo mengatakan tanam siriah tangkuk naudang tanam karakuk dia laman cabiak siriah gatuk lapinang giliang larko paminan tangan selampinan daripada itu anak ayam tabang batali di lurah mangkung marau batali di rumpun batuang anaknya turun salapan sabiak lah siriah pinang kami bayi barek mangko di singkung papa patah mangko dimakan
sapah nya bari pajunjung. Yo. Itulah katunan aku katukan, itulah sambah yang dipunkan kandak babari pinta balakukan baik itu mana kaladuannya. Pana kula bae Rajo. Manjong ku kelima rajo. Lain Bo. Sepanjang buah kandak dan ku tadi menurut pasana biasa kandak tentu biasa babari pinta tentu biasa balaku. Yo. Tapi sungguh samantang pumba itu selalu kandak kadibari pintangku kadipalakukan. Yo. Karena masak siriako ado 3 perkara. Nan pertama masak di gagangnya, nan kedua masak di punya-punya, ketiga masak di mau pakai. Yo. Kau nyampang hanya tak karajokan di kami salah satunya, lain lah kau biangku berterima suku, ikut perlu sipek namun minta panah di kalau pulang belum bagianku. Sampai kula bae Rajo. Sakiralah lo. Ala namanya di bawah kamanan yang ku tadi salorong kandak di kami kandak lai raso kawari pinta lai raso kabalaku. Yo lah. Tapi sungguh semantang pun baitu sabalun kandak kadibari pinta kadipalakukan dek karno masak siriaku ado 3 para karo. Panang kau. Pertama masak di gagangnya, dan kedua masak pakunya-kunyah, dan ketiga masak jemu pakai. Yo lah. Kau nyampang tak karajon yang ku salah satunya lai ka kami terima syukur pulang maklum kawat nyambung. Kan yo itu mana? Panang. Bala rupanya di kami asal kandak kawari pinta lai kawalaku asal siria kami kamasa apa saja nan takarjon di aku salah satunya lai ke kami tadi sekian jawabnya demo. Angku kelima rajo. Lai. Baru ponyo diangku kini kok selorong kandak diambo tadi. Menurut pasal biasa kandak biasa bari pinta biasa balaku. Batunya kini selorong siriahku nak tengah siriah nyeto nak masak di gagangnya tapi ndak perlu kami masakkan bakunya-kunya. Yo. Karena izin jurila lah dapat dari angku siriahku kami masakkan jemu pakai. Mana ku? Ba undang angku juo mengatakan ko alun bagilik labak kalam bunda lah sangkau 30 alun dilihat lata maka rasulah nyato dalam tubuh. Yo. Kok kanda angku lah kami bari pinta lah bapak lakukan segitu kejawabnya dari angku. Angku labe marajo. Lain. Mananga jawab dari yang ku tadi Rasulullah kuku dari tampuak Rasulullah sakah dari dahanan ba undang kujo mengatakan alun terkilik lah takalam budala sangkap 30 alun dilihat lah dimakan Rasulullah nyato di dalam tubuh. Artinya bana salorong sinya kami nan katangah lah nyato aku masakan jumo pakai. Kan yo itu bana. Bana angku. Malah punya de ambok ini dek karena panuh lama liba tunggang lama ini kok kandak lawari pinta lama laku nak nyutu salah sisiak sapalapa bakaran kian itu tentang